Dobra, kolejna runda nagrywana. Teraz zobaczymy jak to... Czy mamy tryb z bliska? Mamy tryb z bliska, mikrofon jest przy kierownicy, tak? Traktor jest głośno, możemy trochę przyciszyć telewizor. Na dziesiątkę i na dziesiątce najczęściej gram. O, jak pan nie masz? Jak nie masz. Z kołami na wprost, łuk nie ściąga. A Dobrze. kolan jest świetnie długa. Długa? No, długa się z wami Połączenie żółte z czerwonym słowem. ciągnie wietrzony. Tak, z szarym. Ale takie wersje w Belgierze u nas jeździ. Kojarzę. Nie kojarzysz, bo nie widziałaś tego. Na zdjęciach. Nie było na zdjęciach takie było słyszane. Książka. Nie, w książkach tak. A ja na zdjęciach niestety nie mam tego wersji. Tam na końcu pola mojego taty było to wielkie pole belgierowskie, takich z 6 czy 7 liści. Wow. Orali, tylko oni orali zwykłymi pługami, zagonowymi, ale A my mamy 5-skubowymi. My mamy obrotowy. Jest taki, że jedziesz raz przy razie. A oni jakoś tam zaczęli, nie pamiętam już chyba, mały byłem, kiedy zaczynali te pola. I takim zagonowym pługiem orzesz tylko w tą stronę. To jest ustawiony w tą stronę, tylko w jedną stronę. Czyli w drugą stronę musisz na drugiej części pola, na drugiej stronie. I wyrane. Tak tu nie wpadł. Nie wciąga to jak był taki cwaniak, że przejeżdżał przez Naprawdę? był płytszy ruch u nas przejeżdżał przez taki trik robi. Gwiazda. Nie gwiazd, to ekstremista. Później się dziwili, dlaczego Kenny ekstremist poszedł co zrobił? Przejął. Czyli Odziedziczyłem Kenny ekstremist. Dobra. Tu musimy realnie potem to Ania do tematu nie można odwracać fotela. W tym traktorze potem jest nieruszany niestety. Za to dźwięk jest zły. Ktoś, kto zrobił ten model, zrobił kasztan, to się nazywa. Szkoda, że się nazywa kasztan. Ksywa ma kasztan. Może jeszcze... Nie wiem, może jest nazwisko kasztan. Ja nie wiem, nie znam tego. Ale co roboty zrobił dobrze. W poprzedniej wersji, czyli DFS 19 też nie wiem, to zrobił. Z tego nawet lepszą niż tutaj, powiem szczerze, bo był większy wybór opcji. Bo one się w przeciągu kilku lat, 15 lat zmieniały. To nie jest taką wersją lat późnych 80. Ma już cienki koniec maski. A te poprzednie wersje miały kompletnie prostą maskę. Ta prosta maska bardziej mi się podoba. Ten ma jeszcze takie stare błotniki, czyli tylne, widzisz, czyli takie długie, ale wybrałem na przykład gruby dach, który był w nowszej wersji. On też był taki mniejszy. Te czołówki były robione razem z Zetorem. W tym DLC wprowadzili Zetora, tylko wprowadzili tą wersję Universal. To mi się to bardzo podoba, bo ma świat na sobie. Zresztą jest ładnie wymodelowany, co prawda nie jest tak wymodelowany jak ten ciągnik. Zmodelowany dobrze, ma otwierane drzwi, ma otwierany dach, tylko dach się otwiera w drugą stronę, nie wiedzieć czemu. Gdzieś ktoś tam się coś pomylił z oprogramowywaniem tego zeta. Czekaj, którym tu się... To drzwi się, no. O, widzisz? A powinien się, no... Powinien się dach do góry, no. Powinien się dach do góry otworzyć. Teraz nie mogę go zamknąć. Nie no, ostatnio musiałem zostawić... Widzisz? Nie w tą stronę coś tutaj. Nie wiem, czy tylko wersja na PSX-a jest tak, czy na PC też tą wersję. Zmieńmy ten tryb na salowy, tak?
Mamy na salowy, mikrofon jest bliżej. Orka ciąg dalszy, tak, jest na tej samej wysokości, w tej samej odległości. Teraz zobaczymy, co będzie wyłapywać. No mów tutaj coś z tyłu, żebyśmy wiedzieli. Ale śmiesznie. Też mało tutaj jest drzew. No jest mało drzew na tej plaży, powinno być więcej jak na Polskę, prawda? Na przykład tutaj, zobacz, to powinno, chociażby teksturę tam wystyć, bo tam już jest koniec planszy, to co widzisz stąd. Aha. Tam już mogliby wstawić chociażby teksturę drzew, tak żeby to wypełnić, zapaćkać. No właśnie. No, no ale to już Ci pokazywałem, te domy też, stare domy, a starodrzewia nie ma żadnego, tak? Jest dosyć słabe. Nie jest to najlepiej zrobione, jeżeli chodzi o mapę. Ta kolonia od Rajota czy osada od niego jest dużo lepiej zrobiona. To jak teraz skończysz orać, co będziesz tutaj siał? No to już mówiłem Ci, marchewkę. A marchewkę to na przyszły rok. Na razie przygotowuję pole, na razie przygotowuję tę planszę do zabawy. Okej. Bo modyfikowałem dosyć mocno. Aha. Znowu porówujesz. A projektowałeś dom też? Nie, no, Gospodarstwo? nie, używam tylko i wyłącznie modów, które są dostępne na PSX. Aha. Teraz Ci pokażę. Chciałem zrobić taki dom, jak jest u ojca, bo to gospodarstwo, to jest takie rozwinięcie gospodarstwa, tak jak ja bym je widział u taty, tak? To na wprost. Tak, zobacz. Przede wszystkim musimy wejść w tryb construction. Chwilę to potrwa. I tak, i jedziemy sobie. To nie jest co prawda tu ruchliwa ulica, tak jak jest u ojca, tak? Ale jest główna ulica, która sobie idzie. Tu są gospodarstwa. Jeszcze tu podostawiam jakieś gospodarstwa, żeby to wyglądało, wiesz, bardziej wiejsko. Ale to jest jedno gospodarstwo. Tu jest ustawione gospodarstwo ten dom jest z tego paku, Premium Pack, Premium Expansion to się Ciekawe. nazywa. Tak, wygląda on czekaj. Tak, Premium Expansion to się nazywa. Tu jest stodoła z Premium Expansion. Kompletnie bezużyteczna, ale jest. Tu jest jakaś w podobnym stylu, ale z modów, też drewniana. Obora z modów już taka nowocześniejsza jest z czerwonej cegły, plus taka wiata, wiesz. I tu postawiłem jakieś tam traktory. Coś tu będzie więcej na pewno na tym. No i dałem starodrzew, tak? Stare dęby, żeby to wyglądało lepiej. No ale jest taki niedosyt drzew tak naprawdę. No Powinno jest. być, Tak trochę jak pustynia tam. no wiesz, pola to pola, tak? Ale no już jak są drzewa, to powinny być one zagęszczone. To jest taka trochę nowocześniejsza, nowocześniejsze gospodarstwo, ładnie ogrodzone, ze starymi jeszcze budynkami tutaj takimi i nowszą częścią tego gospodarstwa, tak? Silosy i to jest z krowami gospodarstwo. No dobra. I tu się jedzie dalej do naszego, tą drogą, tędy. Skręt, tu mamy pole przed domem, tak jak i u ojca, u taty jest. No jest ładnie ogrodzone, wjazd, tak? No i dom, no niestety pod jednym dachem się nie dało garażu zrobić, żeby było, wiesz, pod tym samym dachem. Ale ładnie zrobiłeś. Super. Ustawiłem ten garaż, wcisnąłem po prostu w dom, bo on jest normalnie dłuższy, także jest tylko jedna komora na samochód, powiedzmy, i jakaś taka część warsztatowa. Dom, jak widzisz, nie jest taki duży jak u taty, ale jest, tak? Ale drzewa odzwierciedliłeś mega. No w miarę, powiedzmy, bo tu jest w tym miejscu bezdom. Tu są dęby i brzozy. Tu jest brzoza, która jest. Tu jeszcze powinna być jedna brzoza gdzieś. Się ustawi. Tylko że brzoza jest słaba dosyć, zobacz. Taka, nie wiem, Gdyby nie ta kola, to bym nie wiedziała, co to że za to drzewo. brzoza jest, nie? No. Że wyglądałoby jak jakiś świerk, czy coś, cholera jest. Słabo to tak. zrobi. A to jest właśnie z Premium Expansion dostępne. I tu dałem silos, żeby był na zboże, no bo trzeba robić płodozmian. Dałem garaż, taki kątowy. Fajny. O, tu jest ten Zetor z tego Premium Expansion, który jest trochę słabo zrobiony przez nich. Ma przednie koła, które nie powinny tu być. Powinny być zrobione tak jak w tamtym żółtym. Tu jest garaż będzie na przechowywalnię. Garaż przechowywalnia. Dałem zadaszenia, takie, żeby można było pod tym zadaszeniem
Dobra. Ucięło, bo jest ograniczony czas nagrywania do 10 minut, więc żeśmy spędzili 10 minut. No i tu jest podwórko ogrodzone. Rowu co prawda tutaj nie ma, już nie będę tu modelować rowu, bo powinien być rów, tak? Przed polem, tak jak melioracyjny. No ale nie chce mi się tego robić po prostu, bo będzie to zbyt trudne, żeby to modelować. Można by spróbować, ale będzie chyba zbyt trudne, żeby to modelować. Tu szklarnię dałem akurat z tej strony, tak? Malutką szklarenkę. No i tu dodatkowy garaż na kombajny, bo się nie mieścił do tego garażu, co jest tam, żółtego. No i Bardzo tak fajnie to wygląda. wszystko wygląda. Też mi się tak wydaje. Podoba mi się. No mi też. Dobra, czekaj, a jeszcze wejdźmy. A robiliśmy już tamten tryb chyba, tak? Robiliśmy na samym początku, a Na później samym zmieniliśmy początku, a i teraz jest... Dobra, i teraz zmieniłem znowu na ten tryb z bliska i zobaczymy, co on Okej. wyłapie. To mów jeszcze co. No dobrze, no to w takim bądź razie do tego rowu już nie będziesz tutaj odzwierciedlał. Nie, A co rowu. zamierzasz jeszcze tutaj dołożyć? Na pewno jakąś brzozę tutaj. Zobacz, te mniejsze brzozy, też one są takie jakieś, no słabo. A nie ma innego wyboru brzus? Tylko Czekaj, jest zobaczmy. jeden model Poczekaj. brzozy? Nie, landscaping. Ona powinna Trees. troszeczkę być bardziej taka... Poczekaj, od początku. Tu są dęby, które są dostępne z gry. Tu jest wierzba płacząca, jedna, druga. I one fajnie wyglądają. Tak, no ale wierzby u taty nie ma. Tu masz pine, czyli świerk. Tu są hickory. Nie wiem, co to jest hickory, jak to się przetłumaczy na polski, jakie to jest drzewo. Serviceberry, czyli niskie drzewa. Tu mamy, to jest Premium Expansion, przepraszam. I to są jabłonie takie. I tu daję O, jabłonie przy tym, żeby sobie fajnie. rosły. No. Widzisz, że są fajnie zrobione. Ktoś jednak z kimś się musiał konsultować, bo są zabezpieczone Tak. na biało, widzisz? Tak. Zabezpieczały się tak przed jakimiś owadami. Tak, Nie pamiętam już mój tata jakimi. tak zabezpieczył. No właśnie. Young Aspen. Young Aspen to jest niby ta brzoza, Ale chyba masz kilka, tak? ale tak, i to jest wszystko. No to można jakąś Tu wybrać, jest która beach. będzie bardziej taka, Tak. wiesz... No. Ale to nie jest biało-czarne. Nie. Tu jest następny, nie wiem po co dali te ołki w Premium Expansion, to tak jakby powtórzyli te ołki, te dęby z samego początku. One chyba też są takie w takim samym... Albo wracamy do początku. Nie. Tu masz na dole podpisane Premium Expansion, widzisz? Aha. Tu jest wszystkie drzewa są już te. Stąd z Premium Expansion, a to jest to, co jest na mapie dostępne normalnie. Więc tu masz dęby dostępne na mapie normalnie. A tutaj się zaczyna Premium Expansion, czyli od tego Apple Tree. I tyle. No dobra, to coś tam nagraliśmy, teraz sobie zobaczymy, jak to wszystko działa. No to dawaj. I leci. Co prawda, to będzie widać, nie mogę robić tak, to nie dokładnie, tak? Się tutaj nie kręci. Zabrać łapę, nie mogę łapy do tyłu zabrać, bo łapa musi odsłuchiwać. Joystick, tak? Joystick jest na podstawce. Nie nam ile tam do joysticka. Tu sobie możemy, jak widzicie, chyba widać, wszystko czy nie równałem, mogę sobie robić L1 jest klawisz, L1 jako L3, czy tam L4, z tej prawej strony pod tym palcem. I na adresik. Ładowarką, czyli przednim ładowaczem, to sobie blokuję i działam sobie wtedy. Co prawda.
macha trochę telefon. Zobaczymy. Na silver tape'a by było. Trzeba po prostu GoPro jakieś kupić. Albo jakąś inną kamerę. Przyda się też inna kamera. No, ale tam źle nie wyszło wcale. Ale dobra, lecimy w dół. A mogę wyciągnąć. Mało jeszcze. Pewnie zrobił zombie. Jest. O. Nie lubię te duże tory, kawałku również. Teraz zrobimy akcję. Szybko odnieść. Tak, tak jak mówiłem ostatnio wspominałem, moje pedały są takie. Zaczynamy. Cały pedal box zrobiony jest. Tu. Z pedałem mogę się przekręcać. No, to jest już. Musimy przekręcać. Moi drodzy. Myślę, że będziemy się tylko odwracać. Hop. Mam nadzieję, że to widać. Myślę, że znowu się znowu. Gotuję teraz. Gorąco wliczając. Czy paskę na głowę? O! Paskę na głowę. No. Hop. Ładnie mi się robi. Nie podoba mi się to. Tak wiem. Da się chociaż chwilę poczuć. Wręcz gospodarz. Jeszcze planszę, jeszcze mapkę urządzę, więc pieniądze są ogromne. A i później sobie ograniczymy. Chociaż. Jestem bogaty gospodarzem. No zobaczymy, jak to się nada. Mam nadzieję, że spoko. Dźwięk będzie z tego. To jest Frontmax. Znaczy to jest lepszy, rekomendowany przez różne właśnie PS4. Na razie jeszcze testuję omarz, co powinien rzecz wstawić. Właśnie. Prawda? Równe, nie jest źle. Czasem trzeba jak to jest kukurydza. No masz. Ale no nie wiem, katastrofa. Kończę nagrywanie, zmienię jeszcze intensywność tego mikrofonu. Zobaczymy, jak to będzie działać. I tak nagrywam jeszcze tutaj jest. I o,
że realnie wszyscy, no ja nie szóstką traktorem 6-cylindrowym nie ma dalej, ale z tego co wiem, gospodarze nie zakładają piątek, bo piątki są za ciężkie. Ciągać sobie orzą piątkę. Ponoć zwolnicy nie wytrzymają, więc to jest dziwne. No ludwiku ma tyle, że to obrotowy. No ale też trzeba pamiętać, że maszyny mają demonstracje, leczenie materiału na pewno też występuje jakoś. Mocą sobie na pewno poradzi z tym, żeby ciągnąć. To nawet zobaczcie sobie gospodarze różnego orał swoim jedzie. Dobrze jest. Piątką szedł. Pytanie, na jak długo to wystarczy? Jest też rękość gdzieś chyba niedaleko. Szwedzki, który mury Ursusy Turbo porobione ze skróconą kabiną, piątka, tak na kawaler, trzymając mocno na konstrukcję pociągnika przez ramę. Tego nie wiem. Chyba na YouTube chyba to nie ma. Zelnia pokazywał kiedyś. Zelna UFK pokazywał, jak te traktory były hamowane, prawie 200 koni wychodziło. Mocno. A 200 koni to piątką. No ale piątką obrotową ora zawieszaną, jedną zawieszaną. Tu pół zawieszana na miała rację bytu, bo z drugiej strony piątka zawieszona potrzebuje trochę więcej poprzeczniaka do wracania się. Jednak węgiel zawieszany podnosi się i można robić co się chce, się tak naprawdę manewruje sam drogę na rzekę. A piątka obrotowa jednak się ciągnie. No ale zawsze jedno chyba więcej. Na 30 przejazdach robi się szerokości. A są na przykład na 45. Powiedzmy za okrąglenie do 10. 30 razy. 15 metrów, 30, 50 cm razy 40. To jest. Znowu ciął, obrócić muszę łuk. Chciałem, bo nie poprawiłem tego ograniczenia do 10 minut, więc chyba poprawię na więcej i nie wiem, czy ktoś będzie chciał oglądać na kolankę z farminga prawdziwej się przynajmniej o co coś dzieje. Naprawdę nie wiem. Mam zabawę. Czekałem cały tydzień sobie usiąść do 16:14, bo dałem ralota, miał coś takiego na głowie, że jak zaczynam na głowie, to jest 4 wyciągi. To jadę tam do końca, przekonfiguruję jeszcze mikrofon, wreszcie znowu się usiądę i cię konfiguruję. W samym czasie sprawdzamy zamki Frikada. Na Frikadzie projektujemy sobie małe takie części mojego kokpitu Jordira 6920. Jakieś filmiki pokazywałem. Chyba po angielsku. Po angielsku. No to było też robić po polsku. Tą serię może będziemy robić po polsku. Może trzeba tą serię robić też po angielsku. Żeby ludzie widzieli, jak to są prawdziwe gospodarstwa w Polsce. Jak wyglądają. Dziwne. Staram się tutaj na tej planszy, na tej mapce tak zrobić gospodarstwo prawdziwe. Tak jak mówię, wszystko jeszcze mówiłem wcześniej, wszystko jeszcze jest w powijakach. Zrobiłem sobie gospodarstwo takie jak chciałem. Co prawda to gospodarstwo zamiany, co widać, miało być takie gospodarstwo do zabawy, ale wymyśliłem sobie, że chcę zrobić rozwinięcie gospodarstwa, którym się wydaje.
Ius i Zetor miał podobną moc, 60 koni, że Ius ma 5-litrowy silnik, Zetor mniejszy, 300 chyba. 3,5 litra, nie pamiętam. No i różnica w mocy była, a Ius duże koło. Bo Ius miał 38, spróbuj 20 cm z przodu. Zetor tylko 28 jest. Wszystkie te wersje na Polskę były 28. Wersje na Europę, na Expo 72,11 na 30 cm koło. Tak jak tutaj jest to rybże. Się powoli wybłyszcza. Traktor będzie miał lżej. Jeszcze znowu się rysa dalej. No. Co za mną jakąś wodę z tymi plami. Mam taką pierwszą, chcę, żeby to realnie wyglądało. Te rysy tutaj wyglądają realnie. Zakręt jest to wyglądają realnie. Zobaczcie, też nie za bardzo. Widać, nie wiem jak na PC-kach jest, że widać, to jest mało. Wygląda to mało. Fajnie, że chociaż pług dobrze przewraca, bo niektóre pługi z modów nie przewracają, żeby jakieś takie sypane, nie wiadomo co, ze szpadla sypane. Na grobu. A tutaj ten pług, zobaczcie, dosyć fajny jest. Ale najlepszy, właśnie, co później podepnę, Fernelanda podepnę, to bez gry, bez rybnego. Będzie skierowego do John Deere'a, przyjadę do John Deere'a w Przeorze, mamy jak ten Ferneland, ale to później. A nawet zostawię tego tu na polu, po prostu przyjadę do za bogatę. Czuj, że idzie lepiej. Ciekawe jest, jak to będzie wszystko słychać. Wideo. O. Kartusz czy to wycofać się do tylnego monitora. No i znowu jest to cholery jasne. Przecież to jest jakaś pasja. Będziemy musiać marchewkę na traktorze zakrętowe. Ten sobie nakręcamy z jednej kabiny, z drugiej. Tam nie ma fajnego mikrofonu. Mikrofony nasze są składane. Zakręcone. Musimy patrzeć, jaki do niego mikrofon. Może taki sam. Jak będzie jakikolwiek odbiór naszych filmików, to będziemy inwestować w to. Nagrywać coś. Jakiś ciekawy kontent.
ile ten kawałek ma? On został, tu go powiększyłem. 1,6,2 hektara. Wedle go. Dobra, a ile tych hektarów jest? Nie chciałem tego włączyć, chcę to włączyć. Ile tych hektarów razem mamy? Tu mamy... No to nie pokażę realnych, bo i tak już jest po to ma 3,53, ale tu już jest gospodarstwo. Gospodarstwo jest mniej więcej 100 na 100, czyli ma hektar. Czyli tu jest 2,53 z przodu i z tyłu. Ciekaw jestem, czy to pokazuje orne grunty, czy to pokazuje razem z tym pasem zieleni, który już zagospodarowałem też, notabene. Tu jak widzicie, to wszystko przeorane jest. To jest też nasze. To jest nasze. O, i ten drugi kawałek kupiłem? Tak. No zobaczę. A to jest sąsiada. Tutaj niestety ten kawałek się kupuje razem z zielonym. I tu musiałem postawić jako moje budynki. Ale wprowadziłem sprzęt sąsiada. To jest Bolek chyba. No, zobaczymy jak go nazwałem. Zygmunt, przepraszam. Zygmunt, Michu i Zygmunt. Oj. Więc Michu. Chodź no tu na górę. Michu ma to gospodarstwo, a Zygmunt ma tutaj to z Władimircem i 4011, a Michu ma 6 Nura, z Ursusa, tam też wróciłem Zetora, bo to miały być tak jak mówię, naszego, ale pozmieniamy te ciągniki na jakieś inne tutaj. Coś tu się wymyśli, żeby to było kolorowo na myśli. Może case'y jakieś? O, niech ma case'y. To myślę jeszcze dać jednego sąsiada na polu 61. Zawsze będzie więcej gospodarstw. O, można się tak pobawić. I od tych tutaj gospodarzy dwóch będę gnój brać. Oni są krowiarze. Tam trzeba będzie tylko wymyśleć jakiś selling buying point. Był chyba taki dla PS4 w modach dostępny, żeby kupować z pitu od razu. Zaraz zobaczymy. Dobra. Koniec tego nagrywania.